Halo guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Hari ini saya di depan rumahnya bude saya ini. Kita cari-cari dulu yang namanya sirih Cina. Ini dia sirih Cinanya guys. Mari kita cabut dulu. Seperti ini yang namanya sirih Cina. Kita cabut lagi guys. Kita ambil secukupnya saja, nanti kita bersihin di rumah. Kita pisahkan dulu akarnya, nanti akarnya bisa kita tanam lagi supaya berkembang biak lebih banyak. Jadinya kita nanti kalau kita membutuhkan tinggal memetik aja guys, gitu. Ini akar yang kita pilah-pilah tadi mau kita tanam lagi nanti supaya kita tinggal kalau udah tumbuh tinggal nyabut gitu aja guys. Kita tanam cukup di tartar gitu guys, terus udah digituin lah, diuruk-uruk gitu. Ini daun sirih Cina yang sudah kita pisahkan dari akarnya tadi, tinggal kita cuci. Cukup separuh saja guys, nanti sisanya kita rebus besok. Sekarang kita cuci besok. Kita rebus sampai mendidih.
Setelah warnanya kelihatan sudah hijau, kita matikan guys. Kemudian kita saring. Sudah kita saring, siap kita minum dan rasakan khasiatnya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.